Assalamualaikum teman-teman. Jadi di video kali ini aku akan memberikan tips lagi ke kalian yang pastinya sangat sederhana, mudah dibuat dan pastinya alami banget. Nah, tapi sebelum itu kita akan mengambil bahannya dulu di taman aku. Stay tune terus ya, jangan skip. Oke, jadi kalian tadi udah lihat aku udah ngambil bahannya tadi, dan ini dia yang tadi jatuh. Yang tadi kita petik nih. Ini daun miana. Ini aku petik tadi 9 lembar. Nih. Nah, tapi sebelum ke cara membuatnya, jangan lupa subscribe dan klik tombol loncengnya, oke? Dan jangan lupa juga untuk follow Instagram aku di sini nih. Nah, gak usah berlama-lama, kita langsung aja ke cara membuatnya. Pertama-tama, kita cuci bersih dulu daun miananya. Setelah dicuci, masukkan daun miana ke dalam gelas. Lalu panaskan air hingga mendidih. Setelah airnya mendidih, masukkan air ke dalam gelas, lalu tunggu hingga air terasa hangat. Aduk dan remas daun miana hingga airnya berubah warna menjadi kecoklatan. Lalu saring. Lalu ramuan daun miana siap untuk diminum. Oke, jadi itulah tadi cara membuatnya, dan ini dia hasilnya. Kira-kira hasilnya seperti ini. Nah, daun miana ini, ramuan daun miana ini bisa kalian minum 2 kali sehari, pagi dan malam, dalam keadaan hangat. Oke, dan daun miana ini juga bermanfaat banget buat kesehatan. Di antaranya itu bisa meredakan batuk, bisa meredakan sakit perut, bisa mengobati diabetes, bisa juga memperlancar siklus haid. Buat kalian yang siklus haidnya itu nggak lancar, juga bisa meminum ini. Jadi kalau kita meminum daun miana ini, bukan cuman batuk yang dia obati, bisa juga penyakit lainnya, karena ini emang benar-benar banyak banget manfaatnya. Dan setiap kali emang aku batuk, aku juga pasti minum ini. Dan buat kalian juga yang lagi demam, lagi tipes, kalian juga bisa minum ini, karena ini juga insya Allah ampuh banget buat kalian yang lagi demam. Buat kalian yang pengen tahu manfaat daun miana yang lebih banyak lagi, kalian bisa searching di Google dan lihat manfaat daun miana itu banyak banget, supaya kalian juga bisa lebih yakin kalau daun miana ini
punya banyak manfaat. Oke? Buat kalian yang sudah mencoba daun miana ini, kalian bisa komen di bawah, dan siapa tahu kalian juga punya rekomendasi ramuan-ramuan alami yang bisa kita coba, yang bisa aku share dan bisa aku review. Kalian juga bisa komen di bawah, dan itu kalian juga bisa komen di bawah. Oke, jadi sampai segini dulu. Jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you in the next video. Bye bye. Assalamualaikum.